Ngiyakula mina laba. Ngathi usinto lengimangalisa kusuke ufika la emagcekeni akasibili. Wathi wena ufuna kuba mkami, ufuna kuba mkami, bakuthume ukuthi uba mkami. Ngiko kuba mkami lokho. Yena ukuthi ngakuthola la kwenza yakho le ngithandayo. Unjani? Ngiyaphila mina. Hayi nami. Yebo. Yebo. Ingabe uhambe yonke le ndlela usuthi awubona mina? Vukane, zwane mbamba. Babona umthandazo. Yena qobo. Uyathi uthi uthini elungile? Uthini mina nanomthandazo sibuyele le sihlala. Sishiye nomzamo napho. Ayokuhlupha futhi. Ngimate tetelezane. Ngimate teteleza. Ah! Njani phela baba? Hawu sithandwa semuntu kunjani? Hawu siyaphila mlangeni. Hey. Ngicela usonzele phela zwane sitokhuluma indzaba nje lebalulekile. Hawu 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 hawu. Wangithusa mokwalo mthandazo. Wena njani sithandwa sami? Mbhuti Zwane. Sowendeni sibali? Sowendeni manje Uthi sibali? unginika nadi leti nsathu ukuthi mina nanomthandazo sipakele okungokwethu lapha kaDlamini siphume siphele. Ke asafuni letintsathu mina nyalo ngiyaphuma nawe sithandwa sami buye. Kodwa vukani nawe uyazi ukuthi mina- ngiyafuna mina asambe sithandwa sami. Umasono. Hawu bhuti. Wahlala kumakhofu la ekhaya. Hayi. Hayi. Dlamini wena. Awuvane tinto etinempilo. Kunempilo kabi lokhu. Sekuthi nakweliqathanyana nje ngithi hlafa hlafa. Makhofu makhofu makhofu. Kuyababa lento le. Kahle, kahle nje, kahle. Ithathe wethu. Ungibona nje ngumemetela kangaka. Ngicabanga ngifuna sithinga. Tsabalani, kone njani? Awungitshele la. Wena navukani? Kwendekani? Mnakethu. Mangasinguwe navukani. Nginomthandazo navukani. Kahle kahle mina kuleli khaya ngiphilela vukani kumbe ngiyatiphilela. Awungitshele la ntwana mama. Phela sibari vukani unekuda la ekhaya. Angitshele phela ukuthi wena naye hawu. Sekuncancancwa lamalanga ye. Malanga wena naye bomncancancane. Kuyakuhlekisa lokho. Emnakethu wathi ngikuside ngikutshele. Kimi navukani ayikho into leto ovuka iyendekile. Ngiyakusita ke kusukisela namuhla. Wena uphilisa kwemuntu ongadi ukuthi vukani ungendeni. Yini lengakala ngende yona? Angibuyeli kuvukani. Awakutshela ngalo umthandazo wena. Uthini? Kuthi phela mina sengifuna ukuteka umfati la ekhaya. And angeke ngiteke umfati wena ukhona la. Wena naleligola yakho. Ngifuna niphumile la ekhaya. Ngoba thina ngeke sikhona ekuhlala nalomfati wakho. Uyatata ukuthi wena. Hawu, ukhona la. Ngiteka umfati wena ntomgingitsa la ekhaya lami. Kahle kahle uyasicosha. Angimqoshi. Uyasicosha mina ke. Hayi ukuthi wena ufuna ukuteka umfati uyasicosha. Uyatata ukuthi wena la. Ungiteka umfati ukhona la. Hayi. Kanti mina nginani lengaka? Mina ngithi mina ngifuna kuteka umfati. So wena naleligoya lakho ngifuna niphumile la ekhaya. Uqhaza kuthini mina kethu? Hawu. Uqhaza kuthini? Kahle kahle wena uyangixosha. Angikuxoshi. Lalela ke ngikutshele mina kethu la. KukaDlamini. Likhale batali bethu sobabili. Yebo. Angiyindzaba. Uyayibona le nhloko singakanani le? Uyayibona? Uyayibona singakanani? Sigatsagaza senhloko. Kusho kona ukuthi mina ngimi inhloko yala ekhaya. Uchaza kuthini Dlamini? Mina ngimi inhloko la ekhaya. Asiyindzaba. Kunetenati. Now. Tinsuku tithi atibe tintsatfu. Yathi kuthini? Uthathe konke kumajazana kwakho. Uthathe nangumbhidi. Uphume uphele la ekhaya. Uthathe naku upheke. Suka. Ngiyahamba. Ngiyakhona kopakata impahla tami ngiya. Wow, uyofaka. Ah. Hamba. Futhi uyathi kuthini? Eh. Uzosala utiphekela. Mandla wathula kangaka kwento enjani? Sandla sami ngiyacabanga. Hawu, ucabanga nini la nawe mina? Ngicabangela ikusasa lethu sandla sami. Kwakuhle lokho Mandla. Sandla sami sinenkinga la. Inkinga? Inkinga yani? Ngiyise inkinga. Babe. Sewenteni babe manje? Mangase nje athole mina ngife ngiphila. Thi mina nawe nje. Sandla sami ungakhathateki kude babe latakwenda. Uyakuthemba wena. Babe uyangithanda mina kude latakwenda. Ngiyakwati nje ukuthi noma yini lengayenda nje kude angeke aze angilimate mina. Mina nawe siphilelana kulo mhlaba sengiphilela wena sandla sami. Hawu. Sekunjalo nje. Yebo. Hayi. Omnanzi lo musho. Kodwa Mandla nawe ungadikhathati kakhulu ngababe. Hayi. Uyamlisa utangibulala ngiphumile. Mandla mina ngicabanga ukuthi sivele sibaleke la kulesi godi. Hayi kungaba licebo lelihle leyo siyocala nje impilo ngoba eyi lapha cha sekumadini. Yebo futhi mina nje lonkufunako nje kwanyalo ukuthi ngiphume ngiphele nje la kulesi godi lesi. Ngiyocala impilo lenje. Kodwa nawe Zandile uyizwe. Ngiceda kutshela wena ukuthi ungadikhathati ngababe. Hayi angisenakwati ukuthi ngitawuthini kodwa nje uyise ngiyamsaba. Abantu abaningi ngiyakwati ukuthi abantu abaningi bayamsaba babe. Hayi ngiyakuva ngiyakuvisisa kodwa nje leyo ukuthi sibaleke. Ngaba licebo lelihle singaqala nje impilo yethu kahle. Ngoba Yabona ithando manje- lethu kwawona liwele emaweni. Soyakhuluma manje sandla sami. Hayi ngikuthanda mase usho njalo. Sawubona sesi. Yebo sesi unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Nami ngiyaphila. Hayi asibonge. Ngabe ungubani ngoba ngiyacala ukubona la sigodini? Intombi lahlala esigodini awu yathi kusembathi. Ngibani? Ngiyemlobuhle mina ngihlala khona la esigodini la kepha bengingekho kwesikhashana kepha sengibuyile. Oh. Awungitshele la. Awukwazi umbone sicobolo. Cobolo? Eh. Sekuneminyaka sicobolo ngambona sigodini. Ene. Hawu. Yini kubi sesi? Hayi kude phela sicobolo isoka lami kungako ngibude. Cobolo lisoka lakho. Hayi Njani? Indzaba lenze ngakucela ngalinye ilanga. Cobolo lokulisoka la ntombi kayise. Ene. Ngale mfambi kayise loyo. Ntomunye wemamfambatane la sigodini. Sicobolo wami. Uyambona umfambi kayise loyo. Utangathi kahle akanadi. Ukuthi mbazi lokhu. Hey, akumele phela. Hayi. Kumele. Ngeke. Sorry safuna kubasa mlilo Zandile. Ngifuna kuphakela ivoti yami phela mina. Wathula wena ngathi awungivi. Ngivile ukukhuluma nababa wakho ngenzaba ethi kumele ungihloniphe. Angibona kancane inhlonipho leyo akhuluma ngayo. Ufunani kimi Khanyisile? Funi lutho. Ede ukukhumbuta nje ukuthi ngisasemnyoko. Njengoba baba khashile, kumele ungihloniphe. Yathi lokho kutayinteka masengifile. Naye makelo ngitakako mina. Ukuphi nyanga? Ngingidlungulwa la kuleli khaya leli. Angindzawo ngibuyile la. Ngitakutohlala la. Suyabona ukuthi indzaba ngakuhloniphi. Ngoba nawe awunginiki inhlonipho. Eh, Nangikuhlonipha. Ngitala imvoti yami la, hayi wena. Le ndvodza lo ukhuluma ngayo ngibaba wami. Awubukeki nakancane, nakancane nje ngasibiya. Mina ngiyasala ngathi awusiye nemfanakhe wena. Uthini? Uthini Khanyisile sibuya singibaba wami. Khona lofuna kwenda yini? Buka nje ufana Sibiya wena. Ngifuna kumtshela babe ngale ndlela eshoko. Ngifuna kumtshela babe. No umtshela babe ngento esho, ufuna umtshela babe. Hamba wamtshela nyalo, hamba wamtshela. Utawubukana nababe wena ngale ndlela eshoko. Utawubukana nababe ngiyakutshela Khanyisile awunanhlo. Labafana bakashonge labo. Ayindalo abafana bakashonge bakwendalo. Sebafuna ukungitshela. Nasendlini angikhoni kulala. Kwende njani? Amana ngathi ubuke kuphasi nje. Awufuni nokungitshela kwende njani? Kwende njani? Akulaleke endlini umntwana kumaye maye endlini. Ebusuku bonke. Lo mfana wantombi kayise. Angithi ngilo kwabantu kwabantu kubafana kwamfana kwashongo lo. Abafana bashonge kumele balungiswe. Abafana bayedzelela labo. Esigodini sethu. Ah ngeke Sinze. ukuthi nangu. Sikhona simajaha phela thina. Ah sanibonani bafana. Kwenta njani ngaze nginivusele? Wena mfana kashongo. Buya la. Wena mcwayibu uthini? Ulo bhuti wakho. Usekhaya. Wena uyaphi wena? Uyaphi wena? Ngikhaya nami. Umsheleni ubhuti wakho wena. Ufuna Nini kwendani? bafana kashonge nini? Niyedzelela nini? Yathi ukuthi kuliyoba linye la. Angihambi. Nethi sengesabe emacala mfana wami. Angikusabo wena lomhlobo. Siphethe la mfana. Angisethi inkosi la, nethi sithule emabomu. Nase ufunze khuluma. Ntovala umlomo ngesicathulo nyalo. Labafana bakashoni njani ngani? Uyaphi? Ukuthi ningide inkosi la. Angisabi nina ngisaba Nitshela amacala. ukuthi inkosi nina. Ninathelele bafana nini? Bethelile ngifuna labo uyathi nje. Ndawulungiswa. Uyathi uthi benteni wena la. Ndawulungiswa. Emadoda. Phasi. Asitobamba. Ayibalingi. Ufuna kumfudumalisa lo mfana manje. la ka. Uyathi uthi ebusuku angikhoni kulala la. Ezandile. Uthi kuhamba njani imve emkhathini kwakho namandla? Mandla. Ngibani Mandla? Ho, mandla lesingani sakho phela. Dade Khanyisile mina uyangicaka ngisengibani lo Mandla lo khuluma ngaye. Awusamati wena nyalo mandla. Ungangenti isilima wena. Angasho ukuthi usilima mina Khanyisile ngibuta ukuthi ngibani Mandla. Hayi kulungile mawungamadi. Kodwa nginamtshela uyihlo. Futhi le ndzaba uyathi singafike etindlebeni teyihlo. Ndoba senkingeni enkulu kakhulu nalesingani sakho. Utobe umtshelelani babe ukuthi uthanda tindzaba Khanyisile. Thanda tindzaba. Phuma uphele nje tindzaba. Ngenaphi wena? Ngenaphi etindzabeni tami? Tindzabeni takho, hlolo wami. Wathi utakhumbula emagama ami. Utakhumbula. Ngakhumbula nakwento enjani? Wathi nje asiyekele njengoba injalo. Njengoba uthi awumata siyekele. Angimadi vele lo Mandla lo khuluma ngaye. Bathi kunze njani sambe sinye boy. Enjani le? Enjani sambe sinye boy. Faniseni unyamalele. Hello hamba ngedwana ngiyazingela la sigodzini. Hawu ntombazana. Kunjani? Yebo, njani? Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila. Kunde njani uhamba wedwa namhla la sigodzini? Abangani bami bamatasa namuhla. Mamatasa. Sewona ukhetha kungena wedwa la sigodzini awusabi. Hawu, ngisaba ini? Hey. Angisabi. Bakuphi bangani bakho ngikhuluma nawe. Ntombi ugadza umntwana. Kwathi mfana. Mfana wabani umuntu omkhathako umuntu omgayisi? Angadi. Utatibutela yena. Ngitutubutela yena njani kwaphela ukuthi intombi kwayisa kasangikhulumisa. Awu, angithi nina namdlwengulo abafana bakashongwe. Sengitakwatela kuphi mina? No, hawu. Ntombi ukade umfana. Ubani lo mfana? Mfansini oyadle nza. Ngile ndzaba nyama le. Yini inkinga yakho Khanyisile? Yini kona njani? Nginyathelelani? Bekuliphutha ngithi ngisho wrong bekuliphutha. Awungiboni nje ngake Khanyisile. Awusho ukuthi awungiboni wena. Nkosi yami khona sefuna kwena yini? Khanyisile yini inkinga yakho wena? Nangumfana ngiphusha yabo. Sandile vuka. Asibuye kuyangibulala. Zandile uphume nayo mthandayo. Mqoshile njengalo ngiyahamba ngiyonimikisa ke lapha. Hey, hayi. Inja. Intokozo neluthando.